Galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Nakauli na po an sa indong mga aki na mga estudyante. Nakauli na po an sa indong mga kamo mismo nakauli na po kamo hali sa indong trabaho. Dahilan po ta half day lang ngunyan ang klase kan mga estudyante. At the same time, half day man po ngunyan ang trabaho kan mga nasa gobyerno bilang pagsunod man tabi iyan sa ipigpaluwas na anunsyo manungod digdi sa pigaapod na national pagselebrar ka National Family Week. Tapos ngunyan na pagkaaldaw igwanin kainang pamilya mahalaga day. Ang trabaho sa gobyerno, suspendido po. Poon alaunanin pagkahapon. Tanganing matauanin oportunidad asin pagkakataon an sa inang mga o an mga empleyado kan gobyerno na makapagpartisipar po digdi sa kainang pamilya mahalaga day ngunyan po tabi na pagkahapon. Kaya pwede na kamong maalauna na poon turutod to naghahalat-halat lang yan. For sure, ang mga padaba at ang mga empleyado ka na gobyerno, naghahalat-halat na lang iyan na abot an alauna. Tanganing maka-time out na. Ano nga po dumanso? Biometrics po na pagkaalauna. Tapos, mauli na sinang mga residents. Sana abuton pa itong su lunch. Pero kung daina, tod na lang po tabi na pagkabanggi. Iyan bagaparte kan mga inisyatibo na matawan manin oportunidad an mga pamilya na magkairiban-ibanan lamang po sa pagkaon. Ang problema ta habang nagkakaraon kanya-kanyang cellphone. Nag-aarampangan man nga ni iyan. Pero habang nag-aungit, may mga tigdudurot-dut na cellphone. Maray na pagkauto kay Kuya Nems Flora. Maray na hapon dyan asin sa mga paraan tabay kan DCG. Maray na pagka hapon po dyan sa indong compound sa barangay Sagpon kan Daraga Albay. Ano po Kuya Nems, may tubig na. Ako pero may akong oral daw ako nakakadangog na may mga concerns, may mga reklamo manungod sa tubig. Pero ka mag-edit Kuya Nems, pati duman sa muya, ang concern min na duman tubig. Ano po digdi? Wala na duman kibulos ki tubig sa muya. Kaya, pag minsan, makikisuyo na ako digdi sa stasyon. Ako makikarigos pag medyo alangan. Wala talagang makuhaan ng tubig. Maray na pagkauto kay Ate B, Ate Brenda Flora, and then kay Mama Yet Cornelio dyan sa Barangay EMS Barrio, Legazpi City. And then sa Rabvax Animal Bite Center. Kung kamo po ang naghahanap ni na barato, alagad di kalidad na mga bakuna, is either na kamurot kamo o nakagat nin aya. Magpasirig lang po kamo dyan sa Rabvax and hanapon po nindoan sa inyong mga branches sa indong respektibong mga munisipyo asin syudad digdi sa Bicol Region. And kay Sepa nakaantabay digdi. Maray na pagkauto kay Sir Homer Reales Talola, nakaantabay po ngunyan. Kay Ma'am Maria Cristina Pacheco, hi Ma'am Angel, apot ko lang tabi, may bagyo na sunod. Kaso baga pig-discuss naman iyan ni na Sir Pio Fernandez and i-explain man iyan kan pag-asa tabi ma'am. Pero dapat na maging maikmat, preparado po ang gabos sa anuman na sitwasyon na pwede tang mamatian digdi. Dahil ang tapanahon na baga Kuya Jun kan tag-uran
Kaso bago sa paglibot-libot ko sa kuyang area of responsibility, dakol na pong mga barangay ang nagkukondukta ng deklagi. Tangani ngayang data man nga tigahagad, magkaigwanin, makusog na bagsakan oran. At least itong sa mga nakakaulang po sa mga waterways, kanal, estero, asin itong sa mga nasa salog, magkarilinig man tabi. Sabi ni Ma'am Malaya, Ma'am or Sir ini, pabati man po kay Ryan Bron, taga Esperanza, Canpilar, Sorsogon. Makusog kita dyan sa mga taga, makusog ang DCGB dyan po sa may parte kan Sorsogon. Dakol kita mga paraan tabay dyan, lalo na po sa may parte kan Castilla, Sorsogon. Kay Cancela o Cancela Janric, maray na pagkahapon da po, nakaantabay siya from Oriental, Mindoro. And then kay Ma'am Jen Istola, nakaantabay man po ngunya na pagkahapon, digdi po sa satuyang programa. Naging matrangkilo kaso hapon, so ginibong rally, digdi po sa satuyang lugar, kumpara duman sa Metro Manila na may mga nagkakurulugan na mga civilian, may mga nagkarulugada na mga uniform personnel. Pero digdi sa talagang matrangkilo, talagang ipig luwas lang nila. So sa indang namamatayan, manungod po digdi sa nangyayari, digdi sa tuyang nasyon. Bit-bit itong mga placards ninda, hali dyan sa may parte kan Barangay Gugon, sa may parte kan Redemptorist. Nagmarcha, naglakaw, sobra sa 500 na mga individual. Tanganing ipahayag ang sa indang opinion, at the same time reaction. Sagod po dyan sa may parte kan Rotonda, dyan sa may Legazpi Port District area. And after kato, sabi kan mga nakahuron kong PSO and then mga kapulisan talig di sa Legazpi, matrangkilo man ngayon Ma'am Angel na nagterepwasan itong mga nagsarabay duman na mga dakol duman kuya Jun, mga hovenes na talagang magkahiriling mo, kanya-kanyang mga grupo, organisasyon, nahilingan ako duman, official siya kansarong ehensya kan gobyerno digdi sa Bicol Region, na talagang lantadan siya nagpahilingkan sa iyang reaksyon sa nangyari po digdi na aramtaman sana na apektado, lalo na ngunin kuya Jun na grabe po naman baga tigpanahon na kan tag-uran. Sabi duman sa memes na nahiling ko sa Facebook, kada bes nga na may pag-uran, bagyo asin pagbabaha, nagkapirang pangaran sa nangayaan sa tuwi ngayang marurumduman, kunata ngayon, nagkaka-experience ngaya kita, na kung dati ang mga lugar na daiman, grabe na nga ni kuya dyan ng uran, dati-dati daiman pigbabaha, ngunyan po tabi, minuto sana, makaskaso na maglangkaw po ang tubig. Maray na pagkauto kay Kuya Mike Dado. Kuya Mike, saan ka na pong school naka-assign? Yan ka na po digdi sa may parte kan maanito. Belated happy birthday po kay Kuya Mike Dado. Dati ming pag-iriba digdi sa DCGB. Naga-anchor ini dati sa Usapang Pamilya. Kan naka-assign pa siya digdi sa mainland. Tapos kan naka-assign na siya dyan sa may isla kan Rapu-Rapu. Nag-anchor ini kasi Ati Tin duman sa Legally Yours GB. Medyo pag mga bigati na talaga Kuya Joe. Difficile na makisingit duman sa iyang schedule. Kuya Mike, miss ko na pagkadabes na pag mahiling mo kami dito, hapoton mo ako kung nagkaon na o daita. Tagaring kay Angel, nagniniwang ka na ngayon. Kaya na pag-auto sa imo Kuya Mike. And gari nahiling ko kaya ang mga post ni Kuya Mike last time na nag-celebra siya kang kumpliano. Garo may greetings dyan sa may eskwelahan kan dyan po sa may parte kan Maanito Albay. Dahil ako Kuya Mike, updated po kung saan ka nakadestino ngunya na pagkaaldaw. Maray na pagkaudto po tabi sa inyo. Relax ka lang dyan, half day man lang po baga ang mga nasa eskwelahan. Magtaga-relax man sa mga padabatang mga teachers. And advance happy Teachers Day and advance happy Teachers Month. Maray na pagkauto kay Kuya Chad Avila Velasco. Kuya Chadi,
naguli baga su amigo ta, nya akong baga dyan sa tuyang amigo. Day naman sa imo po nag-message. Day sa imong abiso. Naguli sa tuyang amigo hali dyan sa may parte kan na Basilan. Wala garing kuya dyan kan so tinaw ko baga sa imo, so good items. May makadangog din sa tuya kay niyo. Basta may mga produkto. Igapot ako ni Kuya Boy kung igoda ka ito. Nako, negative man niya ako, kuya. Tanari raw niya ako. Nag-distribute na ko ta naman ako sindo ni Kuya John. Ay na pagkauto kay Sir Paul Zan, sabi na batiin ko da kay Mac Del Diosa dyan sa Inang kan Pilar Sorsogon. Kay Sir Alexander Banyes, naka-monitor po kami digdi sa Sitio Mabanag, Zona 4, Kalbayog, Malilipot pa. Shoutout po sa panugangan ko po na si Leona asin Juan Volantebo, asin sa kuyang agom na si Ma'am Jenny, dyan po sa San Roque Elementary School. Kaso hapon may ipig-send sa kuyang sa group chat inipig-send kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay. Diyan ini sa may parte kan baka kay Albay saro ining buy bust operation nagresulta sa pagkakarumpag kan sarong drug den asin pagkakaaresto kan tulong individual konsiderado ining mga high value targets. Nagakantidad nin 43,500 pesos and pigtutubudan na siya na nakonfiskar hali sa inda. Sobra ini sa 43,000 na kantidad po ni na droga nakuha duman, and itong mga non-drug paraphernalia, may sigarilyo, may patuski sigarilyo, may lighter. Ang naaresto sa 47 anyos na persona, hali po dyan sa may Barangay Basud kan baka kay Albay, sarong 30 anyos, taga Barangay Pili Ilawod, asin ang drug den visitor na 34 anyos, hali sa Pili Ilawod kan baka kay Albay. Sinda po ang nakampang sa pagbayular sa Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ay pananggad Kuya Jun nagkakapurondo, despite po kan padagos na pangapudan kan mga nasa gobyerno at the same time kan Piday Albay na punduhan na po tabi ang paggamit, pagbakal, pagpabakal, asin pagtugot na sa indong lugar po gamito na lugar kung saan ito nagkakaiguan in mga session ining mga imbelto po sa illegal na droga. Maray na pagkauto kay Sir Gary Santander. Kay Sir Gary, day pa po ako nakakaduman sa imong binayaan na stasyon ka na BFP. Sabi ni Sir Gary, good afternoon tayo, Ma'am Angel, watching from National Fire Training Institute, Calamba, Laguna. Sir Gary, pagbalik mo digdi, ano na po ang sa imong ranggo? Magiging fire marshal ka na ba, Sir Gary? Pa ako nakakalakaw-lakaw duman sa imong binayaan na opisina. Kaya day man ako ki mga information lamang kung may mga dalagan digdiki mga fire truck. Pero ang good news sa Sir Gary, wala pa man po ni nangyayaring sulok digdi sa palibot. Matapos na ikaan lakaw-lakawan mo kami digdi sa BFP Legazpi Station. Maray na pagkauto po dyan sa Bureau of Fire Protection Legazpi kay fire officer, ang fire marshal po dyan si Sir Joyres. Ano nga ni so apelido ni Sir
Permi ko daw nalilingawan, Sir Gary, ang pangaran kan sa indo pong fire marshal po dyan. Pero aram ko, midbid ko ito. Halat ko natatigahanap ko, tabaad sila ang pangaran na maitaram ko ba digdi. Nasa puro kandila ako, Sir Gary. Day ko lang i-text mo tabi ako, sir. Kan pangaran po kan sa indong fire marshal po dyan. Nakuha ako na si Sir Joris Ray Oyardo. Siya po ang acting city fire marshal po dyan. Maray na pagkauto sa mga amigo ta. Dyan po tabi sa BFP Legas. Sabi ni Sir Alex Sulima, Ma'am Angel, kumusta po tabi dyan ang panahon sa Bicol? Tadigdi tabi po ako sa Paranaque watching from FB Live. Okay man po digdi sir ang sitwasyon kan panahon. Makulimlim po ang palibot tapos pag minsan nagaturo tagiti. Wala man ki naging suspension kasuhapon pun pakasuhapon kan klase dahil nga ni po ta dai man ki masyadong epekto digdi sa tuya. Ito pong raot kan panahon pero let's hope and pray na duman po sa mga aagihan o maaafektaran, day man po maglugod magwalat ni danyo sa buhay and kung may madadanyaran man na propriedad, ako po tabi grabe. Sabi nga ni baga Kuya Jun, mas okay ngayang so property na lang ngaya ang madanyaran kaysa ngaya may masayang ngaya kitang buhay o may magbuwis po nin buhay nin tao. And sana daiman po grabe su mga afektaran duman lalo na itong su mga parao mata po bagadigdita panahon naman kan pag harvest po kan mga tinanom ninda lalo na po an paroy kaya magtaga ingat lang kamo and magsunod sa mga magdangog magbasa ka itong su mga information hali po sa mga legit na sources dakulo na kaya ngunya na nag-circulate sa social media lalo na po bagang ngunya na pag may mga video ka na tigpa-post Kuya Jun tig na yan tig ma-monetize na kan ni Meta pag araw ken para lang masabing may ma-post para lang masabing may mga shares and such day na baga taratao may mga iba na day na tatao mag-verify kung itong information na ipigpapaluwal iyo po tabian hali sa reliable na source or kung totoo or kung dae and dapat po na siguruhon ta na tama iyan ta kung once sa tig-share mo iyan nahiling kan mga friends mo sa Facebook, Instagram, sa Twitter and ano pa ba na mga platform pwede po magkaw sa iyan nin pagkahadita. Maray na pagkauto kay Kuya Joseph Narel and then kay Sir Alvin Uy maray na pagkauto po sila dyan. And duman kuya sa barangay mi, sa Purok 7, harani na ang fiesta. Sa Purok 7 kuya dyan, taga Purok 1 ako. And gunya na pagkaalda, pinaunaninda po su sarong simanang selebrasyon kan Bakong Festival. Maray na pagkauto kay Tito Kapag Gladwin Candia na kasubagong aga may fun run na pigibo po dyan. And ang pigaabangan dyan, itong sukarantahan and itong primerong mutya ng bakong. Igibuon po tabi yan sa Biyernes. Kaya kung may mga oras kamo, pwede kamo magpasiring duman sa covered court. Kan Purok 7 kan barangay kag Bakong Legazpi City dahilan po ta nakatalaan nagibuhon an sarong simanang aktibidad sa tabang naman po iyan kan sangguni ang kabataan kan kag Bakong sa pangyanat ni Nick Dominic Asil. Pwede ka mo magpartisipar dyan and hilingon manindo itong mga pigpreparar man po na mga aktibidad dyan kan sa muyang konsep bilang pag-araman kun sain ba talaga hali an pangaran kan sa muyang barangay. Ano po man Kuya Jun, pwede lang katang mag-sursariblagan kasi daw tayo ini Kuya Jun, ulam po ini Kuya Jun. Ulam, day mo tig-check. Asa kuyang kapartner po sa Lada Technical, si Kuya Jun Napoles. Maray na pag-go kay Ma'am Tet Aldana Hakob, nakasirip siya ngunyan sa tuyang DCGB News Online.
Yan po ang Samuyang official Facebook page. Kung may mga concerns ka mo dyan sa inyong mga barangay, ipaabot nindo yan digdi sa taning luway-luway. We will try our best na matabangan ka mo and ma-assister. Padagos pong mag-antabay sa mga programa kan DCGB, ang masunod na po ang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bomba COP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray, paglaging pasa.